Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet. Me oleme siiamaani lõpetanud tolustiku disaini, oleme vaadanud ka sõiduteede disaini ja seega oleks loogiline liikuda järgmise etappi juurde, milleks on siis olemasoleva maapinna kujundamine. Varasemates videotes me oleme rääkinud ka koridor mudeli disainist. Seda mudelit kaasatakse sellega külgnevate alade planeerimisse, nagu näiteks kruntide disain või siis haljasalade disain. Iga üksik ala omab kindlat disaini eesmärke. No võtame näiteks krundid. Kruntide peamine eesmärk on see, et sinna saaks ehitada hoone, eramu. Ja üldjuhul seda laadi kruntide juures ei ole vaja tegeleda väga suurte pinnase mahtudega. Teiselt poolt võib meie haljasalal eksisteerida ka üks tiik, mida kasutatakse siis sademevee kogumiseks. Mõlemad eelnimetatud disainid kaasavad AutoCAD Civil 3D põhikujundamise töövahendeid, milleks on tunnusjoon, ingliskeeles feature line, ning ka siis kujundamise objektid, ingliskeeles grading objects. Selles videos seega me tutvume lähemalt kujundamise mõistega, me tutvume ka tunnusjoone mõistega. Me loome tunnusjoone objektid, me vaatame, kuidas neid saab redigeerida. Me räägime ka üldises plaanis kujundamise objektidest, mõistegi loome mõne kujundamise objekti ja vaatame ka erinevaid redigeerimise võimalusi. Kui me püüame nüüd lahti mõtestada maapinna kujundamise mõiste, siis tegemist on ehitusliku või disaini tegevusega. Kui me vaatame nüüd disaini perspektiivi, siis tegemist on mõneti teistsuguse disainiga, kui me senini oleme vaadanud koridormudelite juures. Koridormudelid teatavasti samuti kaasasid maapinna kujundamist, kuid seda siis pigem lineaarse disaini põhimõttel. Lineaarne disain kui sõiduteed, kanalid ja nii edasi. Maapinna kujundamist me üldjuhul vaatame mingil väiksemal maa-alal ja sellel väiksemal maa-alal me seetõttu ei räägi enam pikast või siis ühelaadsest disainist. Jällegi, kui kujundamine on lõpetatud, siis me saame maapinna objekti. Täpselt seda sama tüüpi objekti me oleme vaadanud videoseeriate alguses, kus me olemasolevat maapinda sisse lugesime. Ka nende väiksemate maa-alade kujundamisel võtame kas või tiigi. Me kaasame sarnasel olemasoleva maapinna kujundamisel erinevaid jooni. Need erinevad jooned võivad muuhulgas tähistada ja kujundada meie tiigi vormi. Seda siis nii plaanilises vaates kui ka vertikaalis. Ka siin pildil me näeme, et ühte valmis tiigi objekti on kujundatud erinevate kontuurjoontega. Kontuurjoonte kaudu me paneme paika tiigi suuruse, kuju, sügavuse. Maapinna kujundamise juures on üheks olulisemaks omaduseks tunnusjoon. Ja seda siis ingliskeeles feature line. Uue maapinna kujundamisel me kasutame just nimelt tunnusjooni, et anda loodavale pinnale uus vorm. Seega kui varasemates videotes me oleme rääkinud mõõdistusjoontest survey figures, siis need praegused tunnusjoone objektid ehk feature lines on põhimõtteliselt väga sarnased objektid. Tegemist on 3D objektidega, neid saab ümber nimetada, neid saab stiili kaudu muuta. Need objektid kuvatakse ka Toolspace Prospector paanil ja vastava siis maa-ala sektsioonis on Feature Lines Group. Ja suurimaks erinevuseks Feature Line ja Survey Figure juures on see, et kui Feature Line on see, mida meie hakkame kujundama, siis Survey Figure on ikkagi see, mida me oleme parasjagu objektil mõõdistanud. Me oleme ka varasemalt maininud, et meie krundid kuuluvad mingile maa-alale ja ingliskeeles on siis selle nimetus sites. Kui me nüüd hakkame kasutama tunnusjooni ja selleb kujundama uusi maa-alasid, siis just nimelt me tegeleme ka sites gruppi all jällegi olevate alamobjektidega. Ja nii nagu ikka ka varasemalt on saanud mainida, siis ühe alam gruppi alla kuuluvad tunnusjooned oskavad omavahel suhelda. No lihtne näide, kui kaks tunnusjoon omavahel lõikuvad, siis selles lõikepunktis omavad nad ühte ja sama kõrgusmärki. Ja juhul kui ma ei taha või ei soovi, et nad omavad lõikepunktis ühte kõrgusmärki, siis ma võin need kaks lõikuvad tunnusjoon eraldada üks ühele maa-alale ja teine teisele maa-alale. Need tunnusjooned omavad meil kahte liiki objektipunkte. Ühelt poolt on meil tegemist nelinurga objektipunktiga, mida võib nimetada ka põh-i punktiks jällegi, ja teiselt poolt on ringjoone kujuline objektipunkt, mida me hetken siin ei näe. Nüüd juhul, kui nelinurga kujuline objektipunkt on see, mida me saame nihutada mis tahes vaates ja mis tahes telje sihis, siis ringikujulise objektipunktiga, mida me näeme edaspidi, selle kaudu me saame mõjutada kõrgusmärk, aga kõrgusmärki siis ainult tunnusjoone joone peal liikudes. Seega läbi erinevate ringikujuliste objektipunktide saan ma anda oma tunnusjoonele väga keerukat kõrguslikku profiili. Me alustame oma uut disaini tunnusjoonte loomisega. Ja nii nagu on juba varasemalt jutuks olnud, AutoCAD Civil 3D pakub jällegi erinevaid võimalusi tunnusjoone objektide
juurde loomiseks, lisamiseks. Me saame jällegi kas siis konverteerida olemasolevaid AutoCADi objekte või luua need jooned nii-öelda nullist. Juhul kui me alustame nullist joonestamist, siis me peame igale tunnusjoone põhi punktile andma ka kõrgusmärgi. Samas teiste meetodite juures kasutatakse juba olemasolevatelt objektidelt kõrgusmärkide väärtuseid. Teeme selle kohta ka lihtsa näite, klikin Open ja valin Creating Feature Lines, Open. Me oleme hetkel parempoolses sektsioonis suurendanud krundi 25 juurde. Osaliselt on ka peidetud siin juba olemasolevat graafikat, et lihtsustada disaini. Ja tunnusjoone lisamiseks ma lähen Home paanile, CRL Feature Line ning Create Feature Line from Corridor. Just nimelt, meil on võimalik lisaks AutoCADi objektidele kaasata ka juba olemasolevaid AutoCAD Civil 3D objekte, et nende baasil teha see väljavõtte ja luua tunnusjoon. Käsureal palutakse valida Corridor Feature Line ja seejärel ma keskendun ülemisele paremale vaateaknale krund 25 juures. Ma võtan Corridor mudeli selle serva, mis siis külmneb minu krundiga 25. Seejärel kuvatakse dialoog Create Feature Line from Corridor. Kontrollin, et site oleks valitud kui Lot Grading. Stiilina valin Lot Grading Row ning seejärel klikin OK. Ma peaks tähele panema, et minu uus tunnusjoon lisatakse punase jämedama joonena. Vajutan seejärel Escape klahvi, et käsk lõpetada. Liigun uuesti Home paanile, võtan Feature Line ja Create Feature Line. Kuvatakse dialoog Create Feature Lines. Stiilina Style valin Lot Grading. Seejärel klikin OK ja nüüd käsureal panen tähele, et palutakse valida alguspunkt Specify Start Point. Suurendan veidi ülemist parempoolset vaadet ja kasutan selle krundi 25 piirjooni. Mul on siin ka punased ringjooned aitamaks kindlat punkti valida. Teen Shift ja parem klõps, võtan Center ja seejärel valin selle ülemise ringjoone keskpunkti. Panen tähele, et käsurea peal palutakse sisestada Specify Elevation. Vajutan hetkel Enter ja saan liikuda järgmise punkti valiku juurde. Valin selle serva läänepoolse punkti, kasutan selleks Endpoint filtrit. Ma näen seejärel käsureal alamvalikuid. Hetkel huvitab mind Surface alamvalik. Teen selle peal kliki. Kuvatakse dialoog Select Surface. Veendun, et siin oleks valitud EG ning vajutan OK. Ma peaks nägema, et minu kõrgusmärk on nüüd vaikimisi 57.93 meetrit ja see kõrgusmärk esitab pinnaobjekti kõrgusmärgi vastavas nurgapunktis. Seega mina hetkel nõustun Enteriga selle kõrgusmärgiga. Seejärel ma näen, et järgmine lõik ei ole enam sirglõik, aga sooviks joonestada kaart. Seega käsureal valin Arc alamsätte. Enne järgmise punkti valikut ma võtan kaare joonistamisel alamkäsu Second Point. Klik sellel. Ma teen seejärel Shift ja parem klõps. Võtan filtrina Nearest ja võtan sellel tagumisel krundi joonel ühe punkti. Seejärel küsitakse minu käest kaare lõpppunkti. Kasutan Shift ja parem klõps. Võtan Endpoint ja valin seejärel punkti. Mul on jällegi võimalik sisestada kõrgusmärk. Teen seda sarnaselt eelnevale punktile. Klikin Surface ja ma peaks nägema, et vastav kõrgusmärk on 58.027 meetrit. Vajutan seejärel Enter ja liigun nüüd uuesti Corridor mudeli serva, aga selleks võtan kõigepealt Line alamsätte ja kasutan filtrina Shift ja parem klõps Center ning valin selle ringjoone keskpunkti. Küsitakse taas kõrgusmärki, vajutan Enter, et nõustuda ja nüüd juba vajutan Escape klahvi, et käsk lõpetada. Sellega ma olen lisanud ühe tunnusjoone, mis kattub Corridor mudeli ühe servaga ja kõrgusmärgid loetakse pinnaobjekti. Liigun uuesti Home paanile, valin Feature Line ja nüüd Create Feature Lines from Objects. Mul palutakse valida nüüd objekt ja valin krundi 25 sees oleva ristküliku. Vajutan Enter, kuvatakse dialoog Create Feature Lines, märgin linnukesega Style sektsiooni ning valin siit stiilina Lot Grading. Seejärel klikin OK, uus tunnusjoon on loodud, kuid see paikneb hetkel null kõrgusmärgil ja seda on hea näha ka isomeetrilises vaates. Me liigume edasi ja vaatame, kuidas siis redigeerida olemasolevaid tunnusjooni. Ja AutoCAD Civil 3D pakub väga laia töövahendite valikud, mis puudutab siis tunnusjoonte redigeerimist. Need on jagatud kahele paanile ja juhul kui mul on üks tunnusjoon valitud, siis riba peal on näha ka Feature Line ja seejärel keskendume tahvlitele Edit Geometry ja Edit Elevations. Ja teeme ka põgusa ülevaate nendest erinevatest töövahenditest. Võtame kõigepealt vaatluse alla Edit Geometry tahvli ja teeme seejärel ühe lihtsa näite. Ning vaatame ka veidi hiljem Edit Elevation töövahendeid ning teeme ka selle kohta lihtsa näite. Kõigepealt Insert põhi. No me oleme seda näinud ka varasemalt, selle kaudu me saame lisada
lisada uue põhipunkti ja selle põhipunkti juures me saame omakorda teostada redigeerimisi kõikide kolme telje sihis. On ka delete põhi, no arvata võib, et tegemist on siis omakorda põhipunkti kustutamisega. Seejärel on siin rida väiksemaid nuppe, break, selle kaudu me saame olemasoleva tunnusjoone jagada kaheks ja see kaheks jagamine võib toimuda nii, et siia vahele jääb tühi osa või siis nad puutuvad üksteisega kokku. Seejärel trim, meil on võimalik selle abil näiteks lühendada olemasolevat tunnusjoont. Seejärel join, selle kaudu me saame liita kaks tunnusjoont oma vahel. Ja juhul, kui nende kahe tunnusjoone vahel on mingisugune auk, ava, siis selleks, et neid saaks ühendada, peab see ava olema väiksem kui teatud tolerants. Reverse, selle kaudu me saame redigeerida tunnusjoone suunda, kus juures oluline on rõhutada, et muudetakse ka positsioonide nummerdamise järjekord. Seega see võib mõjutada nii redigeerimist kui ka sildistamist. Edit curve, selle kaudu me saame redigeerida olemasoleva tunnusjoone raadiust. Fillet, selle kaudu ma saan nii öelda ümardada olemasolevaid tunnusjooni. Fit curve, selle kaudu ma saan asendada olemasolevad sirged lõigud kaarjoonega. Ja oluline on rõhutada, et kui me nüüd kohe-kohe liigume järgmise töövahendi juurde, siis selle töövahendi ehk siis fit curve juures me saame mõjutada, kuhu see kaarjoon paigutatakse. Kui aga rääkida smooth töövahendist, siis ka siin asendatakse olemasolevad sirged lõigud kaare objektiga. See lõppjoon jääb oma olemuselt dünaamiliseks, mis siis tähendab, et selle joone puutuja jooni ka muudetakse, kui tunnusjoon ise muutub. Töövahend weed võimaldab lihtsustada olemasolevat tunnusjoon ja seda siis läbi nurgapunktide vähendamise. Stepped offset saame nii öelda luua paraleelse joone ja selle töövahendi juures on mitmed erinevad lisaseaded, kuidas näiteks määratakse kõrgusmärk. Teeme järgnevalt ka selle kohta näite, klikin Open ja valin Editing Feature Line Geometry, Open. Ja ma panen tähele, et krundi 26 juures on mul lisatud kaks tunnusjoont. Minu eesmärk on hetkel lisada põhipunkte, et saaks kujundada krundi 26 tagumise serva. Valin vastava tunnusjoone ja seejärel riba peal Edit Geometry Tahvel. Klikin nupul Insert põhi ning seejärel vajutan Shift ja parem klõps, võtan filtrina Centre ning valin ülemise sinise ringjoone keskpunkti. Seejärel küsitakse Specify Elevation. Ma võtan alamsättena Surface. Veendun, et siin oleks valitud EG ning klikin OK. Seejärel nõustun kõrgusega, vajutades Enter. Palutakse valida järgmine punkt. Valin nüüd punase ringjoone keskpunkti. Kasutan jällegi selleks filtri. Seejärel kõrgusmärk. Klikin Surface. Vajutan Enter, et nõustuda toodud väärtusega. Ning me oleme lisanud sellega kaks põhipunkti. Kuid endiselt on vaja järgida täpsemini seda joon. Vajutan Escape Glove, et tühistada töövahend. Veendun, et endiselt oleks valitud see vastav roheline tunnusjoon. Ja Edit Geometry paanil. Ma valin nüüd töövahendi Fit Curve. Panen tähele, et käsureal küsitakse Specify Point või saan valida alamsättena Points. Teen seda klik. Nüüd valutakse valida mul alguspunkt. Valin filtrina Shift parem klõps, Centre ja sinise ringjoone keskpunkti. Seejärel teen seda sama punase ringjoone keskpunktiga. Vajutan Escape Glove, et töövahendist väljuda ja ma peaksin nägema, et olen sellega kujundanud ka krundi tagumise tunnusjoone. Nüüd järgneva sammuna me katkestame krundi 25 tunnusjoone ja ühendame selle krundi 26 tunnusjoonega. Valin mis tahes tunnusjoone joonisel ning Edit Geometry tahvlil valin Break. Nüüd küsitakse minu käest objekti, mida ma siis katkestada soovin. Ja hetkel ma valin krundi 25 sinise perimeeter tunnusjoone. Ma näen käsureal, et peaksin nüüd valima teise murdepunkti, kuid hetkel ma valin alamsätte First Point. Seejärel ma valin kruntide 25 ja 26 tagumise serva kohtumispunkti, kasutan Shift ja parem klõps ning Endpoint ning valin punkti. Mul palutakse valida nüüd Specify Second Breakpoint ja teen täpselt seda sama, ehk siis valin uuesti selle sama punkti. Shift, parem klõps, Endpoint ja klik. Kui ma vajutan Escape Glove, et objektide valikud tühistada, siis ehkki minu joonis ei näe teissugune välja, ma panen tähele, et minu sinine tunnusjoon on jagatud nüüd kaheks. Seejärel valin krundi 25 tagumise tunnusjoone ja riba peal Edit Geometry tahvlil ma valin töövahendi Join. Valin seejärel krundi 26 tagumise servajoone. Panen tähele, et minu roheline joon muutub siniseks, mis siis omakorda viitab, et krundi 26 tunnusjoon on nüüd krundi 25 tunnusjoone osa. Liigume edasi, ma valin uuesti nüüd ühe tunnusjoontest ja seejärel räägime veidi lähemal riba peal olevatest töövahenditest, mis kuuluvad Edit Elevation tahvlile. Kõigepealt on Elevation Editor. Sellisel juhul ma avan
nii-öelda tabelvaate jällegi panoraama paletil, kus ma saan redigeerida tunnusjooni ja seda siis kõikide joontega korraga toimetades. Seejärel Insert Elevation Point. Selle kaudu ma saan luua ühe või ka miks mitte rohkem kõrguspunkti oma tunnusjoonele. Panen tähele, sellisel juhul me räägime ringikujulisest objektipunktist. Delete Elevation Point. Selle kaudu ma saan lihtsustada oma tunnusjoon, ehk siis kustutada mõnda kõrguspunkti. Quick Elevation Edit. Selle kaudu ma saan interaktiivsemalt redigeerida oma tunnusjoone kõrgusmärki või siis kallet. Edit Elevations. Selle kaudu ma saan redigeerida üksikuid punkte või segmente ja seda omakorda siis käsurea kaudu. Set Grade Slope Between Points. Selle kaudu ma saan anda konstantse kalde. Insert High Low Elevation Point. Selle kaudu ma saan lasta AutoCAD Civil 3D-l arvutada oma tunnusjoone kõrgeim või madalaim punkt. See on eriti oluline näiteks kanalite disaini juures, et oleks tagatud veevoolamine. Raise lower by reference. Selle kaudu ma saan redigeerida tunnusjoone kõiki kõrgusmärke samaaegselt. Set elevation by reference. Selle kaudu ma saan arvutada tunnusjoone üksiku punkti kõrgusmärgi, määrates ära referentspunkti ja kõrgusliku erinevuse. Adjacent elevations by reference. Selle kaudu ma saan projekteerida ühe tunnusjoone kõrguse teisele tunnusjoonele ja mul on võimalik välja pakkuda ka kõrguste erinevus. Seda töövahendit on enne kõike hea kasutada paralleelsete tunnusjoonte juures. Create extension by reference. Selle kaudu saan arvutada tunnusjoone punkti kõrgusmärgi, kus ma pikendan kallet teisele tunnusjoonele. Elevations from surface. Selle kaudu ma saan projekteerida tunnusjoone kõrgusmärgi pinnale ja selle käsu juures veel on mul lisavõimalusena võimalik luua kõrgusmärke kohtades, kus tunnusjoon ristub pinnaobjekti kolmnurkade servadega. Selle sättega ma saan kujundada tunnusjooni nii, et nad kattuvad üks ühele maapinnaga. Raise lower. Selle kaudu ma saan tunnusjoone kõiki kõrgusmärke redigeerida korraga, andes ette kõrguste erinevuse. Teeme ka selle kohta ühe lihtsa näite. Klikin Open ja valin seejärel Editing Feature Line Elevations Open. Keskendun ülemisele paremale vaateaknale ja valin suvalise tunnusjoone. Seejärel riba peal ma keskendun tahvlile Edit Elevations. Esmalt valin töövahendi Quick Elevation Edit. Suurendan vajadusel veidi vaadet ja liigun krundi 25 kõige põhjapoolsemasse nurgapunkti. Ma ei tee klikki, aga ma liigun lihtsalt punkti peale ja mulle kuvatakse kõrgusmärgina 57,695 meetrit. Vaatan ka teisi nurgapunkte 57,93, 58,027, 58,11. Nii ma näen, et maapind kasvab ja seega krundi 25 osas on see kõrgeim punkt mul just siin 58,027 meetrit. Ja meie eesmärk oleks, et vesi ei valguks hoone ehitusalale, seega me tõstame seda hoone ehitusala veidi kõrgemale. Ja seda siis võrrelduna just krundi kõrgema punktiga. Ma vajutan Escape klahvi, et hetkel see töövahend lõpetada. Tühistan ka teiste objektide valiku. Valin nüüd ehitusala esitava tunnusjoone ja riba peal valin töövahendi Raise Lower by Reference. Klik. Seejärel palutakse mul valida Specify the Reference Point. Teen Shift ja parem klõps, valin Endpoint filtri ja seejärel liigun hiirega lihtsalt krundi 25 kõige lõunapoolsemale punktile, kuid hetkel ei kliki. Ma panen tähele pigem alt vasakust nurgast, et minu kõrgusmärk on hetkel 0.0. Vajutan Tab klahvi. Selle klahvi abil ma saan kuvada erinevate objektide koordinaate, mis selle punkti alla jäävad. Ma peaks nägema nüüd, et see on 58.027, kuid ennem ma vaatasin krundi enda geomeetri kõrgusmärki ja selle kõrgusmärk oli tõesti nulli peal. Nüüd, kus ma näen, et minu Z-koordinaat on all vasakus nurgas õige, ma klikin punktil. Seejärel palutakse mul valida punkt minu ehitusala tunnusjoonel ja ma klikin selle tunnusjoone lõunapoolsemal punktil. Küsitakse seejärel Specify Grade, sisestan väärtuse 2, Enter ja selle kaudu ma loon 2%-lise kalde minu ehitusala tunnusjoone lõunapoolsest punktist krundi lõunapoolsesse punkti. Kõik teised kaldad on mõistagi veidi järsemad, kuna kõrgusmärgid on seal madalamad. Vajutan Escape klahvi, et objektide vali tühistame. Ja valin seejärel tunnusjoone, mis jääb krundi 25 ja 26 tagumisse serva. Seejärel klikin töövahendil Edit Elevation tahvlil Elevations from Surface.
kuvatakse dialog set elevations from surface. Veendun, et EEG oleks valitud ning et oleks ka linnuke insert intermediate grade breakpoints. Vajutan OK. Käsureal palutakse valida mul objekt, aga hetkel võtan ma alamsätte partial. Valin uuesti kruntide 25-26 tagumise tunnusjoone ja seejärel on vaja valida alguspunkt. Ma valin krundi 25 alumise serva vasakpoolse punkti ja seejärel specify the endpoint. Ma valin krundi 26 kõige lõunapoolsema punkti. Ma peaks tähele panema, et nüüd on lisatud terve rida rohelisi ringjoone kujulisi markereid. Kui ma lõpetan käsu escape klahviga, siis ma näen, et nendest markeritest on saanud uued objektipunktid ja need objektipunktid on siis ringi kujulised. Nende kaudu on võimalik anda lisa kõrguslike väärtuseid selleks, et olemasolev tunnusjoon järgiks maapinda. Me liigume nüüd kujundus objekti mõiste juurde. Inglise keeles siis grading object. Kui me siiamaani oleme vaadanud, et kuidas siis seda tunnusjoon ise disainida, siis tuleb ette olukordi, kus me tahame, et AutoCAD Civil 3D arvutaks tunnusjoone asukoha, kuju ja ka kõrgused. No näitena võib tuua, kus meil on vaja projekseerida kallet mingil kindlal distantsil või kõrgusel või on vaja leida kalde lõikumine pinnaobjektiga. Selle jaoks me saame kasutada AutoCAD Civil 3D-s kujunduse objekti. Nüüd, mis asi see kujunduse objekt siis on? No, päris video alguses me nägime ka, et meil on hetkel all paremas nurgas näha üks tiigi objekt. Üks kujundusobjekt on lihtsalt üks grupp tunnusjooni, mille geomeetria, asukoht ning kõrgused on arvutatud AutoCAD Civil 3D tarkvara poolt, võttes arvesse ka disainiparameetreid. Disainiparameetreid, mille me oleme ise tunnusjoonele külge pannud. Seega ühe kujundusobjekti juures me saame paraleele tõmmata AutoCAD Civil 3D korridor mudeli. Kuid oluline vahe seisneb selles, et neid kujundusobjekte me ei saa otse redigeerida, vaid nad reageerivad sellele, milliseid disainiparameetreid me muudame. Siit ka erinevus kujundusobjekti ja tunnusjoone vahel. Tunnusjoon me teatavasti ju saame objektipunktide kaudu redigeerida. Kujundusobjekt, mis kaasab endas aga mitmeid tunnusjooni, me otseselt redigeerida ei saa. Seega kui me valime ühe tunnusjoone ja seome sinna disainiparameetreid, nagu näiteks kalle, kaugus, kõrgus ja nii edasi, siis me saame seejärel lõpptulemusena ühe kujundusobjekti. Ja ka kujundusobjektil on niimoodi baasjoon, mis on jällegi oma olemuselt tunnusjoon. Kujundamise juures on erinevad kriteeriumid ja nende kriteeriumite kaudu me sisuliselt juhendame, mis moodi kujundust tuleb läbi viia. Näiteks meil võib olla kriteerium nimetusega graav ja selle kaudu me juhendame AutoCAD Civil 3D-d, et ta kasutab väga järsku kallakut ja väga lühikest distantsi. Kui need kriteeriumid defineerida, siis kriteeriumi omakorda saab ka grupeerida. On grading kriteeria sets. No näiteks meil võivad olla üks kriteeriumite grupp tiikide disainimiseks ja teine jällegi kruntide disainimiseks. Kuna me alustasime mõistega kujundusobjekt, siis ka kujundusobjekte saab grupeerida. Sellisel juhul me nimetame neid grading groups. Paneme tähele, et ka kujundusgrupid kuuluvad kindla maa-ala alla. Seega, kui ühe maa-ala all eksisteerib kaks erinevat kujundusobjekti, siis on need ka võimelised omavahel interakteeruma. Järgnevalt vaatamegi, kuidas ise kujundusobjekte luua. Selleks me kasutame töövahendid Grading Creation Tools, mis avab taas meile tuttava või ütleme siis analoogse nupupaani töövahendid, mida me oleme tähele pannud telgjoonte juures ja ka torustike lisamise juures. Valin uue lähtejoonise, klikin Open ja seejärel valin faili Creating Grading Objects Open. Minu joonise parem ülemine vaateaken ja ka isomeetrine vaateaken on suurendatud sinna, kus ma soovin hakata rajama tiiki. Ja hetkel on mul siin olemas üks tunnusjoon, see roheline tunnusjoon ja selle kaudu esitab selle tiigi kõige ülemist sisemist perimeetrit. Tiigi idee seisneb selles, et me soovime lihtsalt aeglustada sademevete kogunemist torusüsteemidesse. Ma liigun nüüd homepaanile Create Design tahvlilt, valin Grading ja seejärel Grading Creation Tools. Klikin seejärel nupupaanil Set the Grading Group, kuvatakse dialog Site ja valin siit nimekirjast Bond. Seejärel klikin OK, kuvatakse dialog Create Grading Group, nimekasti Name, ma sisestan Bond. Veendun, et Automatic Surface Creation oleks linnukesega valitud ning seejärel klikin OK. Kuvatakse dialog Create Surface.
Selles dialoogis klikin OK, uuesti tagasi Creating Creation Tools nupupaanile ja valin siit Creating kriteeria nimekirjast Create to Relative Elevation. Seejärel liigun lisamise töövahendite nupu peale Create Grading, klikin allapoole suunatud kolmnurgal ja veendun, et siin oleks valitud Create Grading ning ka klikin seejärel töövahendil. Käsureal panen tähele, et palutakse valida Select the Feature. Valin ülemisel parempoolsel vaateaknul rohelise tunnusjoone. Nüüd käsurea peal palutakse valida Select the Grading Side ja ma soovin siis seda kujundada sisse poole. Seega valin punkti siseperimeetril. Seejärel küsitakse, kas soovin seda kogu pikkuses Apply to Entire Length ja hetkel vastan sellele yes, ehk siis soovin küll. Seejärel küsitakse minu käest Relative Elevation. Sisestan siia 2.13 meetrit, vajutan Enter ja seejärel omakorda küsitakse Format. Hetkel huvitab mind valik Slope, Enter. Saan seejärel sisestada kalde, vajutan 3 ja Enter. Sellisel juhul kasutatakse kallet 3.1. Hetke pärast on loodud uus kujundusobjekt, mis siis kujutab endast tiigi sisemist kallet. Lisaks sellele luuakse ka pinnaobjekt ja seda kuvatakse punaste ning siniste kontuurijoontega plaanilisel vaatel. Liigun uuesti Creating Creation Tools peale ja valin siit nimekirjast nüüd Create Infill. Liigun paremasse ülemisse vaateaknasse ja klikin enda tiigi keskpunkti läheduses. 3D vaatelt ma peaks nägema nüüd, et minu tiigil on nüüd ka põhi. Valin nüüd kriteeriumina Create to Distance ja valin jällegi Create Grading. Mul palutakse valida tunnusjoon, valin selle sama rohelise tunnusjoone, mis ka ennem. Nüüd palutakse valida kujunduspool, valin nüüd tiigist väljapoole jääva ala, kas soovin kujundada kogu ulatuses, jah, soovin küll, Enter. Seejärel Specify Distance, vaikimise on siin 3 meetrit, see hetkel sobib, vajutan Enter, Format, Grade või Slope, hetkel huvitab mind Create alam vali, kas siis sisestan G-tähe Enter või klikin hiirega, Grade jääb 2%, seega vajutan Enter ja seeläbi olen ma loonud uue kujundusobjekti, mis siis kujutab lihtsalt tiigi servas olevat vastangud. Lähen uuesti Creating Creation Tools nupupaanile ja valin nupu Set the Target Surface. Kuvatakse dialog Select Surface, veendun, et oleks valitud EG ja vajutan OK. Kriteeriumina valin Create to Surface ning töövahendina Create Grading. Seejärel liigun hiirega parempoolsesse ülemisse vaateaknasse ja valin viimati tehtud objekti välimise perimeetrijoone. Nõustun vaikimisi valikutega Apply the Entire Length, Enter, Cut Format, Slope, Enter, Cut Slope, 3.1, Enter, Fill Format, Slope, Enter, Fill Slope, 3.1, Enter ja selle kaudu luuakse mul olemasoleva maapinnaga nii öelda ühendus ja seda esitavad punased ning sinised kontuurjooned. Escape'iga väljun käsus, võin valida tiigi objekti, võin vaadata loodud tiigi objekti erineva nurga alt. Ka kujundusobjektid on oma loomul dünaamilised, seega kui redigeerida näiteks tunnusjoont, siis see läbi ma põhjustan ka uuendamiste jada oma kujundusobjektile. Seeläbi on ka kujundusobjekte väga lihtne redigeerida. Lisaks sellele on mul veel mõned töövahendid, mis võimaldavad redigeerida mul kriteeriumid, mida ma kasutasin kujundusobjekti loomisel. Nendeks on Creating Editor ja Edit Grading. Kui Creating Editor avaneb panoraama paletil ja saan kriteeriumid redigeerida tabelformaadis, siis Edit Grading on käsureal põhinev redigeerimine. Teeme redigeerimise koha pealt ka taas näite, klikin Open ja valin Editing Grading Objects Open. Ma valin ülemiselt parempoolselt vaateaknalt enda rohelise tunnusjoone. Seejärel vajaduses suurendan vaadet ja valin kõige põhjapoolsem objekti punkti, teen vasaku kliki ning tirin selle joonisel märgitud punase ringjoone keskpunkti. Shift ja parem klõps, valin Center ning ringjoone keskpunkt. Panen tähele, et minu kujundusobjekt arvutatakse ümber ja seda siis lähtuvalt baasjoone muutuses. Lisaks sellele uuenevad ka kujundusobjektide grupp, et ka seal oleks tagatud tehtud muudatuste kooskõla. Mul on endiselt see tunnusjoon valitud ja seejärel liigun riba peale Edit Elevation Staffel ja valin Raise Lower töövahendi. Mulle palutakse sisestada Specify Elevation Difference, sisestan miinus 0.3, et tunnusjoon paigutada 0.3 meetrit madalamale. Enter ja seeläbi mõistagi kogu kujundusobjektide grupp liigub kaasa. Teiselt poolt on nüüd minu tiigi põhi liiga madalal ja seda on vaja tõsta. Vajutan Escape klahvi, et olemasoleva objekti valik tühistada. Liigun riba peal Modify paanile, valin Grading. Seejärel klikin nupul Grading Editor
ja klikin punktis, mis jääb minu tiigi servale. Kuvatakse panorama palett ja paanil Creating Editor. Reale Relative Elevation sisestan miinus 1.83 meetrit ja vajutan Enter. See läbi olen ma tõstnud enda tiigi põhja 0.3 meetrit. Liigun uuesti riba peale ja klikin siin nüüd nupul Edit Creating. Valin hiirega tiigi ülemise serva. Seejärel käsureal küsitakse Specify Distance, sisestan 3.6 ja vajutan Enter. Valin alamsättena Format Grade ja Grade 2%. Enter. Selle tulemusena ma saan tiigi serva märksa laiemana. Sellega me tõmbame ka antud video kokku. Video, kus me vaatasime AutoCAD Civil 3D tarkvara võimalusi maapinna kujundamiseks. Me tutvusime, kuidas saab kasutada tunnusjoont, et sellega luua siis uusi nii-öelda murdejooni, mida kaasatakse nii kluntide disainis kui ka näiteks tiigi disainimisel. Me vaatasime ka, kuidas AutoCAD Civil 3D panna arvutama kujundusobjekte või mudeleid, nagu näiteks tiigi objekt, ja nägime seda erinevate harjutuste näitel, kus kasutasime redigeerimise võtteid kas siis tabelpõhiselt või käsurea põhiselt.